Ail yn erbyn trydydd i wi. Llanelli sydd yn ystod yn yr ail safle. Mae gen nhw gêm wrth gefn hefyd. Pwynt sy'n rhwngdyn nhw. Oes dod i fewn. A mae fewn i'n rwyd i'n cael ei gwyro fewn. Caerfyrddin ar ymwelwyr ar y blaen. Llai na 5 munud wedi mynd o ddarbu Sir Gar. A Liam Thomas oedd yr un gath y cyffyrddiad ola. A bel gyda Noah Daly nawr, prif sgoriwr Caerfyrddin. Miles John wrth i Cryfan wedi ildio bel i Parsons. Parsons yn mynd am y bel at y gornel ucha. Parsons yn edrych i dyblu mantes Caerfyrddin yn syth. Mae'n sgorio dde tro diwetha i Caerfyrddin ymweld â Llanelli, ond tro na, ond e'n chwarae i Llanelli wrth i nhw ennill o 2 gol i ddim. Hopkins y capten, sy'n argyd gornel a not. Ni llawio ddim mas, mae hwnna bel arall fewn i'r canol. Gan Hopkins a dwyweth. Mae Llanelli yn taro'r traws dihangfa i Caerfyrddin. Hopkins tro cynta gyda'r bel fewn i'r cwrt ac yna Cronin yn dilyn. Cael ei chymryd yn fyr, ac llinell cael ei dynnu nôl! A mae Llanelli nôl yn y gêm, neu dyna o'n nhw'n i feddwl. Becker yn rhwydo, ond dyfarnwr cynorthwyol yn codi fraich. Cronin, eto mlaen tuag at Parker yr eilydd. Parker yn neidio fewn fyna ar Greg Walters, di angen, a mae yna gerdyn coch i'r eilydd. O dim angen i Parker neidio fewn fel yna. A nawr mae Llanelli nawr i 10 dyn wrth i nhw trio achub pwynt yn y gêm yma. Simon yn ymestyn mantes Caerfyrddin. Ambeniad yn hwylio'r gornel ucha a pawb yn y crysau coch a Cochlan yn y gol yn ei gwylio unwaith mewn. Vickers yw hwn. Dras mewn mae Gibbings yn cael am y bel. Gibbings ar eilydd. Gibbings ar y gol. Arbediad ac ailwaith Caerfyrddin. A'r pwyso ar gol Llanelli. Mae'n Cochlan yn y gol yr arwr am y nawr yn arbed dwyweth. Bas draws gan Vickers at lwybr Liam Thomas. Liam Thomas i gyroni perfformiad gwych gan Caerfyrddin. Y trydydd gol, 10 munud i fynd, maen nhw nawr wedi sicrhau'r triphwynt. Ail gol, Liam Thomas o'r noson, a'i degfed o'r tymor.